Perdana Menteri Israel Benjamin Netanyahu menegaskan Israel akan terus melakukan operasi militer tanpa meminta persetujuan siapapun. Ia menyampaikan bahwa Israel adalah negara merdeka yang berhak menentukan nasib sendiri. Netanyahu menyebut Israel akan membela diri dengan cara sendiri tanpa intervensi pihak luar. Pernyataan itu disampaikan dalam rapat kabinet pada 26 Oktober 2025. Komentar keras Netanyahu muncul hampir 11 bulan sejak gencatan senjata dengan Hizbullah diberlakukan. Namun sepanjang 2025, pasukan Israel masih menduduki 5 pos perbatasan strategis di Lebanon Selatan. Situasi ini memicu kekhawatiran baru mengenai potensi pecahnya konflik lebih luas di kawasan. Kelompok pakar PBB pekan lalu menyoroti serangan berkelanjutan Israel di Lebanon yang terus menimbulkan korban sipil. Mereka juga memperingatkan kerusakan besar pada infrastruktur serta lahan pertanian penting bagi warga setempat. Tekanan dunia internasional pun semakin menguat agar Israel mematuhi kesepakatan gencatan senjata. Meski begitu, Israel tetap menunjukkan sikap menantang terhadap berbagai desakan global. אבל אני רוצה להבהיר דבר אחד ברור. המדיניות הביטחונית שלנו היא בידי ישראל. Perdana Menteri Israel Benjamin Netanyahu pada Minggu 26 Oktober 2025 menegaskan bahwa negaranya harus sepenuhnya menentukan kebijakan keamanan sendiri. Ia menyampaikan bahwa Israel berhak memutuskan pasukan internasional mana yang bisa diterima untuk bekerja sama. Pernyataan itu disampaikan Netanyahu saat membuka rapat kabinet di tengah pembahasan global mengenai kemungkinan penempatan pasukan stabilisasi di wilayah konflik Israel-Palestina. Netanyahu menyebut bahwa kontrol atas pasukan asing merupakan hak yang tidak bisa diganggu-gugat oleh Tel Aviv. Ia juga mengatakan bahwa sikap tegas Israel terkait keamanan tersebut sudah mendapat penerimaan dari sekutu utamanya. Menurutnya, Amerika Serikat telah menyatakan persetujuan dalam pernyataan perwakilan senior mereka dalam beberapa hari terakhir. Pernyataan ini muncul di tengah spekulasi mengenai rencana pembentukan pasukan asing pasca konflik di jalur Gaza. Netanyahu memastikan bahwa setiap pasukan luar yang ingin beroperasi di wilayah tersebut wajib memperoleh persetujuan penuh dan tidak boleh bertentangan dengan kepentingan keamanan nasional Israel. תודה. בחודש האחרון אנחנו עדים לטענות מגוחכות ביחס ליחסים בין ארצות הברית וישראל. כשהייתי בוושינגטון נאמר שם שאני שולט בממשל האמריקני, אני מכתיב לו את המדיניות הביטחונית שלו. עכשיו טוענים את ההפך, הממשל האמריקני שולט בי והוא מכתיב את המדיניות הביטחונית של ישראל. לא זה נכון ולא זה נכון. ישראל היא מדינה עצמאית, ארצות הברית היא מדינה עצמאית, היחסים בינינו הם יחסים של שותפים. והשותפות הזאת שהגיעה לשיא של כל הזמנים התבטאה גם בשיתוף המבצעי בחלק השני של עמק לביא, היא התבטאה רק לאחרונה בשחרור החטופים, כל החטופים החיים בעזה, וכמובן המאמץ להחזיר את כל החללים, וגם בתחומים אחרים אנחנו משנים יחד את פני המזרח התיכון. אבל אני רוצה להבהיר דבר אחד ברור. המדיניות הביטחונית שלנו היא בידי ישראל. אנחנו לא מוכנים לסבול התקפות נגדנו, אנחנו מגיבים לפי שיקול דעתנו נגד התקפות, כפי שראינו גם בלבנון ולאחרונה גם בעזה. אנחנו המטרנו 150 טון על החמאס ועל גורמי הטרור לאחר התקפה על שני חיילינו, וכמובן אנחנו גם מסכלים סכנות בהתהוותן עוד לפני שהן יוצאות אל הפועל, כפי שעשינו רק אתמול ברצועת עזה. איננו מבקשים אישור מאף אחד לכך. אנחנו שולטים בביטחון שלנו, ואנחנו גם הבהרנו שביחס לכוחות בינלאומיים ישראל תקבע איזה כוחות אינם מקובלים עלינו, וכך אנחנו פועלים ונמשיך לפעול. זה כמובן מקובל גם על ארצות הברית, כפי שנציגי הבכירים ביותר הבהירו בימים האחרונים. ישראל היא מדינה עצמאית, אנחנו נגן על עצמנו בכוחות עצמנו, ואנחנו נמשיך לשלוט בגורלנו. Presiden Amerika Serikat Donald Trump menyatakan bahwa upaya menstabilkan Gaza terus berkembang dan pasukan internasional akan segera dikerahkan. Pernyataan tersebut disampaikan setelah pertemuannya dengan Emir Qatar Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani saat singgah di Doha pada 26 Oktober 2025.
Trump mengatakan bahwa Qatar dinilai siap berkontribusi mengirim pasukan penjaga perdamaian bila diperlukan. Ia menekankan bahwa tujuan utama operasi ini adalah mewujudkan perdamaian yang bersifat permanen. Namun, Trump mengingatkan bahwa Hamas harus segera mengembalikan mayat para sandera yang telah meninggal. Ia memperingatkan adanya tindakan lanjutan dari negara-negara yang terlibat jika Hamas tidak mematuhi kewajiban tersebut. Trump menyebut bahwa sebagian mayat sandera mungkin sulit ditemukan, tetapi ia menilai sebagian lainnya bisa segera dikembalikan dan menuding adanya sikap tidak kooperatif dari kelompok tersebut. Trump menegaskan bahwa perlakuan adil hanya berlaku bagi pihak yang mematuhi kesepakatan. Bom nuklirnya bukan sebagai senjata, tapi untuk ketahanan negara. Teheran kini mulai memperkuat aliansi dengan Rusia, buntut tekanan-tekanan negara barat. Mengutip Al-Mayadeen pada 26/10, hal ini diutarakan oleh Menteri Luar Negeri Iran Abbas Araghchi pada Sabtu, 25 Oktober 2025. Lebih tepatnya, Araghchi menyatakan bahwa bom nuklir sejati Iran terletak pada ketahanan, sekaligus juga terletak pada penolakannya untuk menyerah pada kekuatan global. Araghchi juga menekankan bahwa Iran memiliki kemampuan untuk mengelola urusannya secara independen, tidak akan mengorbankan hak-hak rakyatnya, sembari tetap terbuka terhadap solusi yang adil dan logis. Sementara itu, seiring meningkatnya tekanan dari negara-negara barat, Teheran memperkuat kemitraan dengan beberapa negara, termasuk dengan Rusia, Tiongkok, dan anggota gerakan non-blok. Tujuan memperkuat aliansi untuk melawan apa yang dianggapnya sebagai pemaksaan ilegal. Araghchi pun mengatakan bahwa ketiga negara itu telah berkoordinasi untuk menetralisir tindakan unilateral Uni Eropa dan untuk menjaga multilateralisme sejati.